Boni loge loge ang koboknai chini Korbuk Block Committee ni President, borom gwnangjwk Rohan Rani Jamatia, bono bo koboknai bini thaio achuknani bagwi. Boni loge loge phai manjak phaijak chini Tirthamog amchaini chini belai senior leader, active leader, chini borom gwnang Shyamlal Reang Mahasayno bo ang koboknai bini thaio achuknani bagwi. Ang koboknai chini tinini sabhapati, borom gwnang Korbuk Block Committee ni President Kiranmoy Tripura babuno bo ang koboknai, tinini chairperson bo kisa baire thangjak, bono tini o sobhao mwchang rwnani bagwi, sobhao twi dulnani bagwi bono phaiwi tini o sobhao achuknani bagwi ang kobogo. Chini Korbuk Block Committee ni President borom gwnang Hironmoy Tripura, nwng je jaga phano tongdi, kisa chini o sobhao phaiwi achuk phainani bagwi ang kobogo. Chini block president no koboknai, tinini o sobhano kok sawi phologwi rwnani bagwi. Tinini sobha chwng tabuk koklam panda dige thanglainai. Koklam panda puila chini local ni wngwi ba Korbuk Block Committee ni. Ang buma bodol rokno bwskango phai kisa. Chini base, chini nogra motom rokno base mannani bagwi ang buma bodol rokno bwskango phaiwi kisa manjaknani bagwi ang kobogo. Buma bodol.